No puedo dejar de jugar a este juego. ¿Qué lo voy a hacer? Creo que este es el camino para ir con los goblins. Habrá que verificarlo. Parece una bifurcación que tendremos que tomar. Ahí hay otro. ¿Qué le voy a hacer más que seguir los caminos de la vida? Oh, es cierto, eso me recordaron. Bueno, después lo hacemos. Cuando tenga ganas de volver. Esto básicamente nada más es un conector. No hay nada que ver por allá. Seguir ese puente es la única opción entonces. Averiguemos qué hay por aquí. No, este es el campamento. Goblins ahead. A war drum. One of those can... Shove out the claw! Drow coming through! Parece ser que ser Drow tiene sus ventajas. A great taut drum sits before you. One strike would likely ring for miles, alerting goblin reinforcements. Vamos a tocar algo interpretativo para el gusto de todos. Vaya, después de todo sí soy hábil con la música. From the far distance, you hear a blast of goblin voices. Careful, your lordness. That drum's for calling back up. I'll calm them down, seeing as it was a lovely rhythm. But, don't do it again. Ok. Pues parece que a él le gustó. No sé tú, pero... You hit the alarm, didn't you? Who we after? No alarm, just a bit of music. Scram! Vaya cosas. ¿A ti te gustó mi música? Go on then. Bueno, no. Boring. Ok, no me puedo subir aquí. Looking at a future true soul, your dryness? Boss Ragslin says I'm next in line. Sí, supongo. And the Knoll Norder arm clean off. So much for the flaming fist, eh? Supongo que me contó una historia. You ain't here? We sacked Joaquin's Rest and left it to burn. Drow flinging cierto, magic, ya me acordé. Knoll snapping off heads. Inn's nothing but a pile of ash by now. Glorious. Bunch of prisoners got towed to Moonrise. City snobs mostly. But the Flaming Fist? Pile of smoking corpses. I figured a drow would know the broken road. Take the north path.
It winds you around sure as sunshine till you reach the tires. No era muy difícil decirme eso nada más, ¿verdad? En fin, Touche! parece ser que esta solo es la entrada. Hablando de eso... Parece ser que... sí, por aquí es hacia la otra parte del pueblo. Recursos para el campamento. Este parece ser que camina hacia cada vez en cuando. Podemos aprovechar cuando se separe para... Hear my voice. Obey my command. The voice is irresistible. You recognize the overwhelming authority that you've used on others, only infinitely stronger, and turned against you. Your vision clouds, leaving you in a dark, featureless shadowscape. Nothingness in every direction. Then there are 3 figures before you. An armored male elf, exuding power and command. A handsome younger man with a quick, easy smile. And a pale young woman with even paler eyes. These are my chosen. They speak for me. Aid their search for the prism, and you will be worthy to stand beside them in my presence. Ni siquiera sé quién eres. Pulsing from the artifact, lifting the pain from you, pushing the voice away. My power grows. My forces gather. Oh no, parte de mi capa se quedó flotando en el aire. Don't give me that look. I don't know what just happened any more than you do. We should keep going. The voice is Parece gone. que a él no le molesta Muted bastante. by this Gith relic. Why does a half-elf carry it? Se la robó probablemente. I think that was the Absolute speaking to us. But we managed to shield ourselves. We should keep moving. I don't know. Not exactly. All I know is it's important I get it back to Baldur's Gate. At any cost. I suppose, if we're to continue together, I may as well tell you. I serve Shah. My home is a secret cloister in Baldur's Gate. A group of us was sent to retrieve the artifact. Now I'm the only one left. Vaya. I can't afford to fail. I can't tell you anymore. This mission required utmost secrecy. We all submitted to having our memories suppressed so that we couldn't betray Shah's confidence. If I reach my contact in the city, I'll have my memories restored. Until then, I have to guard the artifact with my life. There. You have the truth, for all it's worth. Let's continue. You worship Shah? Okay. Blimey. She and my beloved Mistra are not exactly friends. No.
need to Dejarnos thank me. This is separar. out of pure necessity. Pure desperation, in fact. Ok. There's nothing more I can tell you. All I remember is that I have to get back to my contact in the city. I know those symbols. Githyanki runes. Ancient as Vlaakith herself. You stole that from my people. Yes. And a lot of my people died in the process. I won't fail them. Not after what I saw your kind do to them. A powerful artifact indeed, to have caught the attention of so many. Not least the Absolute itself, the three figures in the vision, the Chosen are searching for it. With the cultists' aid, it will not be long before they find it. Before they find you. You have evaded them so far, thanks, it seems, to the artifact itself. But how long can such protection last? Shadowheart has made her position clear. She will see that it is taken to its destination. At any cost. No doubt the Githyanki will seek to reclaim that which is theirs. And you still do not know what it even is. Trust me. I'll guard it with my life. Let's keep going. Sería una lástima que haya un ladrón en el equipo. Something over there. Por lo que parece, este camino es para... ¿Cofre? Zanahoria podrida, botella de grasa, ok. Es para ir a otro mapa, sé que vamos a regresar por ahí. Lo siguiente será... deshacernos. Ok, esos animales hacen ruidos muy extraños. Deshacernos del goblin. Cuando se acerque. Can't risk being in open view. ¿Me alcanzaron a ver? Al parecer sí. Veamos. Parece que no. Puedo dar otro ataque con ventaja. Gods take you first. What? ¿Cómo falló eso? Have to keep going. This calls for careful footwork. Al parecer no lo puedo esconder justo allí. I speak, they burn. No tengo hechizos de nivel. No. Este tiene menos. No, el otro tenía menos. Pero ya se murió. Oh no, sigue. Open up. No tengo acción extra, voy a tener que atacar a distancia. Ja, le piqué mal. Ready. Heading there. Oh, ok. Another day, another fight. Traía una armadura que me hizo daño cuando ataqué. Ja. Swords meet sorcery. Sí, tal vez no debió haberle pegado todas esas. Vaya.
Esto... Flechas de fuego. Debería darle las flechas de tipos diferentes a Shadowheart. Es la que casi siempre las usa. Por lo menos así podría atacar con diferentes elementos de flechas. Shadowheart. Y listo. Me pregunto si los goblins de aquí me verán y me atacarán al instante. Creo que no. La pregunta aquí es, si me escondo aquí y mato a este goblin, ¿me verán los de abajo? Solo hay una forma de averiguar. ¿En serio? ¿Cómo me vieron? Si literalmente estoy arriba. Eso no es, eso es. Parece que sí. Lástima que no tengo acciones extra de rango. Deberíamos de aprovechar para atacar desde aquí. Aprovechando que tenemos ventaja. Uf. Vamos a tener que dejar a ese hasta el final. Bye. Él va a tener que matar a esos. Okay. Son los más problemáticos. Creo que no pueden subir. Bueno, vienen por mí. Intéalo. Pues no, fallé. Ok. Ya que se subieron. Se murió. May the dice roll in my favor. ¿Está fuera de alcance? Can't give up. Not now. Vaya. ¡Ja! Pifiar. Vaya, yo también estoy fallando. No, mano de mago no. Esto. Le quedan 2 de vida. Debería de poder matar. Muy bien. Need to act fast. What do I have to lose? ¿Por qué demonios me bajé? Ok. Breathe deep and move. No quería pasar todo. Taste my fury. Ahora que lo pienso, es cierto. ¿Dónde están mis habilidades de
Ah, aquí están. The lance board is set. Uf, ahora le sacó buen daño. Time to deal some punishment. Él está inspirado. Pero, Shadowheart no. ¿A dónde vas? Lástima que traía la ballesta, si no también ya le hubiera dado ataque de oportunidad. No, no quiero subir. Seems the Githyanki are keen to reclaim the artifact I carry. I can't afford that to happen. In fact, none of us can. That thing is shielding us somehow. I don't want to know what happens if we lose it. Mejor no averiguarlo. Agreed. There's not much we can do but press forward. You already know my biggest secrets. What more can you ask? Averiguaremos eso después. Tenemos que seguir. Okay. Better find somewhere to camp soon. ¿En serio? ¿Vas a caminar hasta allá para saltar aquí en lugar de solo saltar? Ok, bueno, como sea. ¿Dónde había más cadáveres? Está muy arriba, ¿vale la pena? Oh, hay unas escaleras ahí, no los había visto. Bueno, de hecho, esta cosa sirve para posiciones también. No quería hacer eso. ¡Ja! Parece que no puedo saltar allá arriba. Speak Pues quickly. estaba arriba, ¿por qué habla? Oro. Esto, ok. Un casco. Ok, gracias también. Y esto. Vámonos, antes de entrar directamente al campamento de goblins voy a tener que dormir. Un descanso largo. Eso no. Eso. Ahora sí, veamos qué tramas Shadowheart. ¿Qué tramas? May the darkness protect you. The wound on my hand. It never quite heals. And sometimes it causes terrible pain to rip through me. It's my burden, though, from Lady Shah. I can feel her influence somehow. Entonces sabes más de lo que diste a entender antes. Espero que seas más sincera de ahora en adelante. Ok. I'll try my best. But secrecy is ingrained in me. Lady Shah considers it greater protection than any shield or armor. I don't think so, but you're sweet to ask. Maybe just be patient the next time you see me wince or cry out. It'll pass quickly enough. It always does. Pain is sacred to followers of Lady Shah. Pain will give way to loss and then to the peace of her eternal darkness. You can tolerate a great deal of suffering so long as it has meaning. ¿Pongo? It's difficult to say. Sometimes I wonder if it's supposed to be guiding me, punishing me, testing me. But perhaps it's none of those.
Perhaps it's completely random. Eso parece. I'd like to hope there's more to it than that. Some meaning that Lady Shah will reveal to me when the time is right. Until then, all I can do is endure. Okay. I cannot say. Not with what I can recall. But even then, it would not be for me to question her will. Lady Shah has her reasons. Mucho fanatismo por parte de todo el mundo. I'm sure you do. But please try to understand that it's not something I can just talk about freely. Si me sigues ocultando cosas me tendré que replantear lo de bajar contigo. Ajá. Yo tengo problema con alguno de los adoradores de Shar, si eso es lo que te preocupa. Debes confiar en mí, al fin y al cabo estamos en el mismo barco. ¿Podré? Pide 5 nada más. Very well. Perhaps there's potential in you. Let's see how you handle this. I am indeed a disciple of Shah, Mistress of the Night and Lady of Loss. I assume you've heard of her? My Lady Shah is the Night Singer, the patron of darkness and loss. Most fear the dark, like children, because in darkness they see their fears reflected. But Shah teaches us to step beyond fear, beyond loss. In darkness, we do not hide. We act. Pain, hope, the promise of better days. All of these are heavy cloaks that bend our backs and burden our hearts. We shed those cloaks. Before Shah, we stand gloriously naked, beyond the vanities of mortals. Qué abrumador, no creo que sea algo pesado para mí. ¿Qué hacen exactamente los adoradores de Shar para llevar a cabo a la gente hacia su dios? Si me lo pones así. There's comfort, yes. But often there has to be pain beforehand. We tear down the lies the world is drunk on. The institutions they trust, the so-called gods they worship, the lives they cling to. We destroy false idols, topple corrupt organizations, fight heretics wherever they're found. Vaya, se está poniendo There's muy often intenso. suffering, death even. Many people break before they embrace Shah's truths. Curious. Most are afraid of my lady. I think I did well by joining you. Most agreeable company. ¿Qué le voy a hacer? En fin. Vayamos a acariciar al perro para aliviarnos un poco de lo anterior. Mustio apareció en el fondo de la nada. Bueno, hora de dormir, que estoy todo lleno de sangre. Will quiere hablar, no me fijé. The air is heavy. Moisture drips down your forehead. Pain shoots through your fingers. The world swims as you close, then reopen your eyes. How long have you been waiting here? A moment, a night, a 10-day? No sé ni siquiera de qué me estoy quejando. Chukil Gate Vlakith Mazathok! Can you feel it crawling through you? Tendrils squirming in your chest, gripping your heart, piercing your belly. Your bones popping, your flesh swelling. I can. I see it in you. I feel it in me.
Ya me acuerdo. We El are parásito, el lost. parásito que tengo en la cabeza. I will be quick with my blade. First you, then the others, then myself. Your minds intertwine. You sense a touch of uncertainty, a touch of disgust. Veamos. Me da sabiduría y ventaja de tiro. Persuasión igual. Engaño, medicina. Vamos a intentar esto. Vaya. ¿En serio? Son 2 dados y no pueden alcanzar un 15. ¿Qué le vamos a hacer? It feels as if a snake is slithering through every limb. My throat burns like flames erupted within. This is not exhaustion. This is ceremorphosis. Close your eyes. Submit. A ver si por lo menos esto alcanza. ¿Un 2? Con todos los Something tiros stirs feos que he deep estado within teniendo. you, hungry and alert. It's taking something you'll never get back. Lae'zel's fear grips you. Not fear of death, but fear of insignificance. The great Clásico. warrior Lae'zel, a failure to her kind. She will wield no silver sword, ride no red dragon. Forever unknown to the great Lich Queen Vlaakith. I cannot trust my own mind. So it seems I must trust yours. I will wait. But know this. I am watching. If the sickness does not pass come dawn, I will end us all. Está bien, supongo. No es como que pueda detenerte. ¿Oh, sí? I came just in time. You are transforming. Vaya, ¿quién le diría si me estaba transformando después de todo? ¿Quién demonios eres? Efectivamente. Your salvation. And not for the first time. I saved you before. And I'm here to save you again. Don't worry. Vaya, vaya, vaya. Parece que ya sabemos You quién will nos salvó not de la become caída a de la mind flayer. Not while I'm around. I'll protect you. Ok. We haven't much time, so listen closely. There is great potential within you. It comes from that parasite. Your instinct is to resist the power it gives, but you must accept it. Nurture it. I will keep it from consuming you, but for the sake of both of us, you must learn to wield it. Ok, entendido. Utilizar al gusano. Al parásito. ¿Los parásitos son amigos, no comida o cómo era? A fight for the fate of Faerun. A fight we are losing. For now. You can change that, but only if you embrace your potential.
have to go. The enemy is closing in. I will be back. Esa línea Wake now. You'll feel better. I promise. promesas falsas de un sueño engañoso. Consumir parásitos. 50% de los azotamentes a lo largo y ancho de Faerun y en individuos infectados. Puedes consumirlos para acceder a los poderes ilícitos. Al parecer no he encontrado ni uno. Veamos qué quiere Will ahora. Will's brows furrow as your minds connect. Oh, es cierto, lo de He su sees papá. the burning embers of Joaquin's rest. Then Floric's face as she tells you of Ravengard's abduction. Hells. Older Ravengard's been taken. Then we need to seek him out and get him to safety. You see, Grand Duke Ravengard is my father. I know I haven't said Gran revelación. our relation was no matter of pride, not least for him. Entonces la lección está clara, debemos rescatar al duque. No estás preocupado si secuestraron a tu padre. Tienes una relación cercana con tu padre. Muy probablemente esto. I was close to him once, until he disowned me and cast me out of Baldur's Gate. Sí, claramente. And there is. I would tell you more, but I can't. That must be the end of it. Ok, parece que todo el mundo prefiere guardarse sus historias hasta el final. I've been asking myself the same question. What makes a Duke of Baldur's Gate so interesting to the Drow? Even the houses of Men's Oberanzen would have little use for my father. No, this is no Drow plot. These absolute nutters, these true souls are behind his abduction. His absence alone will sow chaos in the city. If they were to infect him, he could lead Baldur's Gate to ruin. All the more reason to find him. The Absolute has seized not just my father, but the future of the Sword Coast. Ok. Más cosas que hacer. En fin, ahora sí podemos ir directo hacia el campamento de goblins, a la parte principal. ¿Cuánto me falta para subir? Pues, todavía falta medio nivel. Es bastante. No, mira esta bola. Sounds like they've captured themselves a bard. ¿Tú vendes? Welcome, your greatness. I've got some good stuff if you're looking to buy. Me interesa. Pero primero te voy a vender basura. Veamos, basura. Un cerebro, no creo necesitar un cerebro. Oh, se usa para pociones, entonces lo dejamos. Esta ya no la requiero. Esto no me sirve. Un casco. Da salvadas para constitución, ahorita se lo ponemos a alguien. Ya lo vendí. Ya tengo una antorcha. Podrido. Manzanas envenenadas. No me interesa. Consumo. Ok. ¿Qué más hay por aquí para deshacerse? Creo que ya es todo lo demás lo tengo equipado. A ver, acá abajo. No sirve. Voy a guardar esta nada más porque se ve bien. Fuera de eso, creo que ya lo demás no lo quedamos.
Oh, la bolsita de Gale. De cuando se murió. Se me olvidó que estoy en negociar. ¿64 era? 65. Bueno, como da igual. ¿Me sirve? No. Está más feo. Igual, está más feo. Daga, no me sirve. Esta hecha la vamos a guardar por si acaso. Y al parecer sí es arrojadiza, nada más que Been a probable. pleasure. No, no te Your ves. greatness. Something catch your eye. Veamos. Botas. Acrobacias. La distancia de salto aumenta 1.5. Eso está bien para mí. Armadura de piel. Me sirve. Es armadura media. Sí. No me sirve más. Pero Shadowheart es lo mismo que la que trae. Tienes bonificador +1 a las tiradas de salvación y pruebas de destreza. Tienes un bonificador de +1 a las tiradas de iniciativa. Pues de hecho no está nada mal. Pero está muy cara. Tú ya tienes guantes buenos, tú también. La Esel no tiene guantes buenos, podrían servirle. Igual que aquel. Tienes competencia con los arcos largos y cortos. La Esel ya le sirve eso, así que no. Pero además tendría más 2 de daño con armas a distancia. No están muy caros, así que se los voy a comprar. Cuando quien porta este objeto cura a un objetivo, obtiene 3 puntos de golpe temporales. Ok, eso le vendría bien a la... le acabo de comprarlas. Been a pleasure. You're great. In the quarry! Be you beguiling or be you beheaded? Goblin kind will tease you and throat you when Estos ready. eran para mí. His name is Draw Ragsland, his voice absolute. His troops will disarm you and grow you the truth. Laugh if you dare, recoil if you must. A new Para age ti is es lo dawning de with las goblins and curaciones. trust. Mountains, great mortals, all ginders to quake. The true souls are coming, the lounders awake. Y para mí son las de acrobacia. Ajá. Y aquí me mando a comprar algo a la S. Los guantes. Ok. Señor, deje de orinar y véndame cosas. You look like you got looking to spend it. Equipo. Todo lo que dejamos fue equipo. Ok. Bueno, vamos a guardarlas para dárselas a Gale en caso de que sea necesario. Get moving. I got. Or be you beheaded. Goblin kind will tease you and throat you with fragulous crown and with scepter abraid. Draw Ragsland, short work of the innkeeper made. The inn burnt to ash. The captives were many. Goblin kind had reduced them to cowering filthenny. So raise it, your goblets, and drain them with pride. Draw Ragsland, the true soul, had led you glide. Vaya.
es bastante Who's that? elocuente. Friend of yours? You up to something? Oh, certainly not. What are you doing? I'm busy here. You lying. To Yo vengo you? pasando nada más. Never. Come, let's continue our ballad. Draw Ragslin, draw Ragslin. I am draw Ragslin. Tumptuous, draw Ragslin. You broke him. Wait, wait. Draw Ragslin, we pray, we... Come on, pigeon. Back to your cage. Now, look what you've done. Come on. Of course, ma'am. My name's Cosas que Gripper. pasan. Idiot. Right, yes. Not fool me. Hay muchos enemigos. Oh, vaya. Hay muchos enemigos aquí como para pelear de una We sola have to vez. find Halcyon before it's too late. I doubt these goblins care much for their prisoners' welfare. Let's hope we find him in one piece. Sí. Statue of Seluna. This room must have been dedicated to her. And now it's a nest for some filthy goblins. A fitting end. Supongo. ¿Qué es esto? Encontrar al líder de los goblins, rescatar a Halcyon. Y ahora el de adentro es rescatar a Bolo. Vamos a ver a la sacerdotisa primero. Oh, come on now. They're just having a bit of fun. Oi! Ain't no party in here. We're doing the Absolute's work. State your business. Now. As the symbol glows, power courses through you. Authority. Authority. Ok. Veamos. No puedo hacer ni una tirada de salvación alguna. Vamos a You usar one mi of those estatus. moonrise types, then? Your kind usually don't deal with Boss Ragslin and Priestess Gut. Guessing you're after Minfara. Could be her blood Ok. by the looks of you. También me sirve. Audience is right. She's an uppity one and no mistake, but she knows her business. She's in telling the war chiefs what's what. Next raid's gonna be a big un, I hear. Ok. Racket. Seluna. As if mingling with a horde of goblins wasn't bad enough. Let's do what we have to do, then get out of here. Lo que tenemos que hacer aquí son muchas cosas, así que no te sientes. Quite the understatement, but yes. Let's not linger in this place any more than necessary. Estaremos aquí tanto como necesitemos para destruir el campamento completo. No te preocupes. Pero primero... Se supone que ahí está la señora sacerdotisa Goblin. More vile idolatry. Makes my stomach turn. Goblins' decorations are... Now here's somebody special. The Absolute has touched you, hasn't she? Priestess Gut needs to touch you too. Hold out your arm so I can mark your flesh. No me Let the convences. faithful recognize one another quick sharp. That way nobody'll mess with ya. And it's charged with magic. Ordinary slobs can't see it. Only us that follow the Absolute. Charged with magic? Perhaps that explains the ease with which these goblins submit to true souls. You ready? Brace yourself. This'll sting. Ok. ¿Qué se le va a hacer? Hold still. ¿No me van a quitar el guante? As Ok. pain muddles your thoughts, your minds become entangled. A familiar sensation.
She too carries a parasite. Darkness seems to swallow the temple, leaving you with a vision of the goblin priestess receiving instruction from a handsome young man, one of the chosen. The vision dissolves away. You stand before the goblin priestess in the temple once again. Vaya. ¿Qué es lo peor que Her puede faith pasar? floods into you, a tide of shuddering ecstasy. Her tadpole nestles within that mania, secure, hidden. I feel you in there, digging around. Works both ways. And I saw some weird shadows swimming around in your head just now. Maybe I can help with that. Us true souls gotta look out for one another. Sí, supongo, tiene sentido. Necesito ayuda. You've come to the right place. With the Absolute's will, I can fix anything. Let's ¿Tiene deal with sentido? this in my chapel. It's private. Don't want this lot interfering with true soul business. Claramente alguien que sigue a la absoluta no va a mentir. They think they're talking to a Ain't we door. good enough for the Absolute? No se preocupen, eso. Y yo sé de trucos. ¿No? ¿Tú no eres un goblin? That the jingle of coin I hear? You've timed it well, my friend. Already turned quite the profit today. So I'm feeling generous. Aye, so you have. It's one place the Zentarim can trade openly, thank the gods. Folk up here like to quiver over right and wrong. Until the coin starts clinking, anyway. It's just business. If there was money in being good, the Zentarim would be pure as paladins. Le gusta mucho hablar de dinero a esta. ¿Y qué clase de asuntos puede tener en común un Zent con los goblins? You joking? Exacto. Goblins sell the best prisoners. Cheap, vaya. quiet, and eager to be elsewhere. Till this crowd converted and started sending their captives to Moonrise Towers, at least. No complaints, mine. I just sold enough smoke powder to cover the loss 10 times over. Puros criminales en este lugar, al parecer. Oh, dry your eyes, ill-mater. It's me or a goblin cookpot. I know which I'd choose. Now, much obliged for the chat, but I'm here to trade. Ok, a ver qué tiene. ¿6 a 9? ¿Y mi daga cuánto es? 2 a 5. No me vendría mal. Pero ¿en cuánto está? 150. De hecho está barato. Pleasure. Me la sustituye en lugar de... Sí, en lugar de la espada corta. Ahí está. En fin, vayamos a hacer nuestros negocios aquí. Entren. Oi, come here. I ain't waiting around. Tengo una mala noticia, señora. All right, time to skulk about. Your violence hasn't gone unnoticed. It's about to be returned in kind. No, si no logras salir de aquí. Good. Again. Se acabó mi turno. Excellent. Death is but a word away. Time to Sí, no strike. quiero gastar tu magia. As
There's an illicit parasite in that corpse. You should take a... Strange power resonates within the corpse. It calls to you. Follow your instincts. Don't be afraid. Ok. Claramente la voz en mi cabeza tiene razón. Of their own accord. There's something of value, something your mind craves. Why let its host's memories go to waste? The tadpole has absorbed it all. Its experience could nourish you, strengthen you. Ok. ¿Qué es lo peor que puede pasar? Oh, ok. Qué intenso. This one is a true soul parasite. It can enhance you. You can absorb its potential. Open your mind to it. You already know how. Your mind swells as it subsumes everything the tadpole has to offer. Everything it was and everything it was destined to be. Pure potential. Pure power. Good. You have grown your power and improved your chances of survival. Consumir parásitos. Ahora puedes consumir parásitos de los azotamentes para desbloquear nuevos poderes ilícitos. Encontrarás parásitos a lo largo y ancho del mundo, incluso en cadáveres infectados. Ok. Aquí está. La primera tirada de ataque o prueba de característica que hagas con cualquier objetivo lleva aparejado un bonificador igual a tu bonificador por competencia. Esto está bien. Suena bien. Yeah, tengo otro gusano en la cabeza. Adormecedora, vida, esto, una masa, un escudo. Veo. Corteza de madera por alguna razón. Ese druida baboso que andaba metiendo las narices por aquí no era un saqueador de tumbas cualquiera, se llamaba Halcyon, un nombre feo para un tipo feo. Tuve un par de palabritas con él antes de que los lanceros metieran su peludo trasero en las perreras. Dijo que había algo malo dentro de nosotros, dentro de mí. Al parecer puede ayudar a librarse de ese mal. Le dije que no necesitábamos la ayuda de nadie, ni ahora ni nunca, sobre todo ahora que la Absoluta nos otorga sus favores. Dice que él también le afectará pronto ese mal. Hay un montón de carne rancia en las perreras y cuando lo rajemos, me aseguraré de que siga vivo el tiempo suficiente para que vea cómo se lo comen los gusanos. Vaya, intenso. ¿Qué tenemos en la cercanía? Nada. Something over there. ¿Over dónde? Creo que ha de ser del otro lado entonces. Pues parece que efectivamente nadie se dio cuenta de eso. Estoy pisando el aire del perecimiento, de la sacerdotisa, de las tropas. En fin, sigamos. Nada interesante. Hola. You've set foot in a restricted area. A swift exit may be in order. Quizá. O quizá no. That's a friendly-looking shadow. Your violence hasn't gone unnoticed. It's about to be returned in kind.
Inténtalo. Keep going. Yo desapareceré de en las sombras. I don't need any attention right now. Tengo mi salto de acción extra. Y puedo correr a atacar. No. No time to waste. Pero me meteré para alcanzar. Olvídalo. Sí le di, pero aún tenía la segunda acción y no me fijé. Let's finish this. Con el arco lo alcanzas. Sí. Un crítico, pero hace muy poquito daño. Ok, provisiones, no lo mejor, pero no me quejo. That might be worth a look. Pergamino, veneno básico, que hay en la bolsa. Ok. Nada más. Veamos qué más hay por aquí. Llave del candado. Vacío, vacío. Un cofre. Cámara C, bla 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 bla. Nada más, ok. Los hechizos. El collar que acabo de agarrar. Sobrehumos. Eso sería bueno para mí, para escapar y luego ocultarme. Y que alguien más se ponga lo del... para hablar con los muertos. ¿Tú tienes collar? No. Bueno, te lo vamos a poner a ti. También tenemos este, no me acordaba. Si no fuera porque Shadowheart ya tiene esa habilidad, se lo pondría. Pero se lo podemos poner a Gale para tener doble auxilio. Supongo que pueden stackearse. En fin. Espera. No one's stopped me yet. Cuando los tengo en las ruedas no los puedo lanzar ni abrir los menús de opciones. Not a chance I'll Es un fit in agujero. there. Sigamos viendo qué hay por aquí. Looks like all those moon plates can be turned. That might be worth a look. ¿No hay un lugar con instrucciones, algo similar? It was Instead bad of enough Shadowheart. having just one of those tadpoles forced upon us. I can scarcely believe you actually inflicted another on yourself.
cosas que pasan. Así es la vida. Quite the understatement, but yes, I have it. And I'll guard it with my life. On one hand, they seem useful. But on the other hand, or perhaps tentacle before long, we know where they're coming from. And what lies at the end of that path. I never expected Ceremorphosis to be tempting. I think we should resist these powers. There's simply too many unknowns for us to risk it. Yo los averiguaré. It's been known to happen. Ahora, sí, me dejas. Si me dejan... Wow, cada vez que lo uso una vez me quita el del objetivo. No hay como una palanca o botón o algo así para activar. Ah, ahí está, palanca. No pasó nada. Y parece ser la única. Supongo que tenemos que traer algo extra o algo así. Pero no parece haber nada más aquí. Oh, bueno, del otro lado, del lado contrario a la por donde nos vinimos. Supongo que la llave que agarramos es para esta puerta. Cadenas, pergamino de inmovilizar, veneno. Y es todo. Tengo la sospecha de que si dejamos caer esa jaula, vaya sorpresa. Ups, no quería hacer eso. No puedo bajar. La cámara se está volviendo loca. Allí puedo bajar. Gel. Salutations. ¿Qué tal si me... esto, justamente. Ups, eso está mucho mejor de lo que creí. Salta allí. Ok, hay que saltar de nuevo. Vaya, más arañas. ¿No fue suficiente con lo anterior? Vaya, es una salida. The spider seems poised to attack, but she hesitates, tapping her claws as if trying to communicate. The other spider echoes her. ¿Por qué demonios estoy hablando con Gale? Vaya. Creo que esto va a terminar mal. The sound and your movement agitate her.
She prepares to strike. Esta se alguien. Parece ser que no estoy en rango de visión. Vaya. Si me muevo aquí debería de poder. Ok. Me moveré hacia acá. I'll catch a break. Out of sight, out of mind. No me ve. Son 2 arañas nada más. Ok. ¿Qué demonios? Me dejó ciego. Araña gigante aún más grande. Ok. Claramente tiene sentido. Está calculando el turno. ¿Qué puedes hacer, Shadowheart? Supongo que nada vale la pena realmente. Vamos a atacar cuerpo a cuerpo. Let's make this. Tú también. Vaya, no alcanza. Pero si usamos nuestro turno extra para saltar. Ahora sí. Battle of wits. Espero que vaya a hacer un buen trabajo considerando que por... estoy cegado. Falta sea. ¡Ja! Estuve aquí todo el tiempo. Not for communal use, it seems. Best show. ¿En serio? ¿Solo porque están allí me vieron? Hay una palanca allí, debería de poder abrir I'm exhausted. esta Gonna puerta. find somewhere to camp soon. Not for communal Al use. parecer no. Ok, ya me voy. ¿Había otra palanca aquí? Son de cosas que ni siquiera alcanzo a ver. ¿Puedo subir por aquí? No. Entonces realmente no hay mucho que hacer por este lado. This calls for careful footwork. No tiene nada. Yep, literalmente no tengo nada que hacer de este lado. Solo hay esqueletos aquí. No hay ni una puerta secreta ni nada. Supongo que vamos a regresar a verlo desde el lunes. Lo del templo. Pero siquiera puedo saltar hasta allá. Parece que no. Campamento. Supongo que este es lo más cercano. Porque en realidad no me acuerdo dónde está cada lugar. De todos modos tenemos que volver al campamento. Pues no.
Y en toda esta zona no encontramos un punto de transportación. Vas a tener que caminar de regreso hasta acá. You seem to know a good deal about our condition, Gale. Everything, really. Not to put too fine a point on it. A humble specimen, aren't you? On occasion. Por lo menos ya que nos hicimos TP hasta acá, ¿no? Patched up. Aprovechar Pushing para on. correr. That might be worth a look. Vamos a abrir esto. Oro. Cosas para vender. Creo que esto cuenta para... Vaya. No puedo dar ni siquiera este pequeño saltito. Supongo que vamos a tener que ir a rodear entonces. Muchos puntos en mi minimapa. Muchos objetivos. Debí haber bajado. Por lo menos vamos a completar el mapa por aquí arriba, que creo que en realidad no hace absolutamente nada más que llegar a un punto muerto. Tenemos que entrar forzosamente por el puente ese. Y hablando de cosas obligatorias, todavía falta mucho para subir a nivel 5. Probablemente el te matará a un jefe y a un par de enemigos más, o quizá a todo un campamento de goblins. No es como que no hayamos hecho gran avance ya. Que hay de este lado. Nada al parecer. Vamos de vuelta hacia adentro entonces. Veamos qué podemos encontrar por acá. Poor lad. I could give you peace, you know. But no. You gotta keep silent, don't you? Where do they flee to, you stubborn rat? Please, stop! Oh, a drow. I didn't see you there. Please, if you want to have a try. Primero hay que saber Git por... snuck in here with his mates, looking for some forgotten thing. Said they ran to some kind of grove. He doesn't want to tell us where it is, but he can't resist forever. Course, now that you're here, we'll gladly let you take over. Eran los que venían con el otro tipo, con los que estaban enfrente de la puerta cuando llegamos nosotros. Oh, I couldn't. Not with an expert here. Please, we've got some tongue looseners in the fire if you want them. We'll leave you to it. Come, Grush, let's go. I don't think I got the stomach for this.
Okay. I want to watch that weird priest next door. Sounded like he was beating something up. Yeah, beating it good. What? The prisoner? Please, please. Let me out. There's no reason for this. Helsing, I don't know. He changed into a bear, but I lost sight of him. I don't know if he's still alive. That's all I know. Please, get me out of here. Volveremos después. Thank you. Thank you so much. Please, hurry. Primero necesito hacer un par de cosas, como matar goblins. Nada muy drástico. Parece que puedo saltar allí. Averigüemos a dónde nos guía. A ningún lado. Interesante. Yep. Literalmente no llevo a ningún lugar. Siempre se me olvida que puedo utilizar el salto rápido picando el D-pad hacia arriba. ¿Ahora qué? Didn't he call himself a master? Would have thought he'd be more creative. ¿Y este quién es? Greetings, child. I've met few aside from goblins here. Are you also here to assist with the prisoner? Please. The things they do to that man? So crude and primitive. I was invited to teach them. I live for pain and its intricacies, you see. But, alas, pain without purpose is a terrible thing. Wouldn't you agree? Supongo. Yes, he's just over there. Between you and I, his claims of mastery over pain are unfounded. Pain should be intimate and loving, not violent and brutish. Alas, he... Forgive me, but that look in your eyes, something terrible has happened to you. Muchas cosas. Because I see those same eyes when I look in the mirror, dear one. We've all suffered in these dark times. It is little wonder you bear scars of pain and anguish. Please, let me alleviate this pain. ¿Con más dolor? As the Maiden of Pain, the goddess Loviatar teaches us, through penance, administered by my skilled hand. My work can grant peace and serenity, the likes of which few experience. It will be worth it. I promise. Supongo. By all means. Let us see what his skilled hand might get up to. Oh, I have something exquisite in mind. Both Loviatar and I are interested in how you handle pain, dear one. And should you delight her, you will most assuredly receive her most gracious blessing. Trust me.
Simply face the wall, and we can begin. Face the wall and let us begin, dear one. The pain you suffer will cleanse you. Do not fight it. Do not keep quiet, dear one. Let me hear you. Don't wear him out entirely, priest. I might have use for him yet. Vaya, todo el mundo se quiere aprovechar de mi Do pequeño not keep cuerpo. quiet, dear child. Embrace it. Veamos. Ok. Your voice sounds so sweet, dear one. Soy buen actor después de todo. Almost there, dear one. Ya casi me muero. ¿Ahora qué es? ¿Un 10? Fácil. That's it, dear one. Let Leviathan hear you. Not the worst technique, priest. Good wrist movement. Lots of enthusiasm. Sweet child, while I enjoyed that, I'm afraid your reaction was lacking. To gain Leviathar's favor, every single strike must be met with an honest cry of pain, or perhaps a touch of begging. Nevertheless, thank you. And I pray you've learned from today's little lesson. No, no aprendí absolutamente nada. No sé de qué estás Your hablando. world has strange customs. Don't group me with the likes of them. I need to see that again. True. You Ask wouldn't him do it if for you you. can do the penance thing too. Creo que se Get cansó in de there. sostener su palo. We might learn something. Estaba tipo buceando allí. En fin. Face the wall and let us begin, dear Creo que aquí es donde está atrapado Halsey. Ah, no, es Bol. Porque mi equipo está separado. Si no les molesta, venid. Your long pick started squealing yet? Cause if you're drinking, job must be done. Yeah. Casualmente la puerta se cerró. Qué sorpresa, ¿eh? Ya me vio. Qué raro, eso estaba en rango de visión. Oi, Gribbo! There's the prisoner. Ain't a prisoner. He's my pigeon. Biggest bloody pigeon I ever saw. Softer than a whisper. Alta sea. Dejen de moverse. Don't want to draw any attention. Sí. Out of sight. Si dejas de voltear a verme, estaría maravilloso. A timely intervention. Look at this.
I'm quite saved. A joy to see a familiar face in such a precarious setting. I Tú fuiste guarantee el the que eligió story of venir your aquí. daring No rescue culpes of a my nadie más. Your behavior has Okay. caused upset. Now a fight is unavoidable. Es evitable si lo silenciamos antes de que haga algo. Tú, carga el cadáver. Antes de que alguien lo vea. Come on then, don't leave me in suspense. How are you feeling? No errant tentacles? No sudden crave? Wonderful. Advantages are a more precious commodity than I'd have hoped, given the nature of our predicament. I commend you on your willingness to take such a risk. Now, let's hope your new illicit fuel prowess tipped the balance. Somebody's been murdered, and you're under suspicion. ¿Por qué? Ah. The price of freedom runs higher than you thought. A prison cell beckons. No. Intenté darte dinero y no lo quisiste. Lo hice todo para ayudar. That won't work. Demonios. Ah, ataque de oportunidad. Vas a tener que recoger otro cuerpo. A ver si ya dejan de venir. ¿Y dónde demonios quedó Bolo? Me interrumpieron y... ya no supe qué pasó con él. No time to rest. Libro de conjuros, ¿dónde están? Aquí están las misiones. Bolo. Aquí está. Bolo se libró de su cautiverio, probablemente nos volvemos a encontrar. Ah, se fue al campamento. Nada más no dejaron terminar el día libre. Aquí no pasa nada. Ahora hay que encontrar a Halsey. Está de este lado. Vamos a seguir investigando por aquí y luego cruzamos hasta allá. Hey. Yo solo vengo de pasada, no me hagan caso. ¿Esta es una salida? Creo. Better be cautious. Que nadie me vea. Aquí no pasó nada. Nadie se robó nada. No se preocupen. This calls for careful footwork. That's it. See? It squealed! Hit it again! Keep your hands steady, 3. Literalmente ese goblin se llama 3. Again! Again! Make it squeal again. We're juicing it up. The beast came in here with those robbers, killed Dink and Mince too. Boss is thinking of serving it to the wargs. Entonces es Halsey. It makes funny noises! We made it squeal! Look, you'll see! Give me that rock! I'll show ya! Tal vez esta sea buena idea.
Oh, you're also, yes, of course. Your mind lurches, reeling suddenly as if bitten. But I want to hear him squeal. One, that's a true soul you're talking to. Show some respect. Sorry, sir. I'll open the cage for you. Okay. The bear sizes you up, wary but not yet attacking. Yo solo vengo pasando. What? ¿Esto me metió a mí en combate? Don't waste a step. Corre. Just have a few. No creo que sea buena idea dejar que ese niño llegue a algún lugar. Ok. Creo que Shadowheart se va a quedar aquí a ayudar. Y los otros dos goblins sigan. Gale. On my way. Ya lo tengo, así. Gale y la S se van a quedar atrás. Que diga, van a ir por los dos goblins que están del lado izquierdo. What? ¿Y ese daño qué? Creo que esto servirá más. What? ¿Esta cámara qué? Swift and lethal. Vaya, el movimiento. La línea de movimiento desaparece. Oh, maldita sea. Wow, me mato de un gol. ¿No se suponía que tenía ventaja? No, ok. Ups, llegó a abrir la jaula. Qué triste. Heading there. Wow. ¿Esos barriles de qué son? Creo que mejor no. Swift and lethal. En serio se salvó.
to press ahead. Breathe quiet, move with care. Wow, le hace un montón de daño. Have to keep going. Vaya. Ok, se murió. Terminar concentración. Victory awaits. Saltamos. Y debería de alcanzar. Uf, no, parece que no. With haste. Don't want to draw any attention. No, no me deja. No sé quién me está viendo, pero no me deja. Wow. Ok, ese daño. On the move. ¿Qué fue eso? Tale for the ages. Step to it. Parece que con esta opción Halsin sí queda como enemigo, a pesar de que lo dejamos hacer lo que quisiera. Got to focus. One can't always be a gentleman. Again. Ok, eso fue daño. Y se volvió a convertir en así. Wow. Got to concentrate. Take you. Gone with the weave. Empuja al oso. Vaya, no puedes. I am fury. I am death. Use your lithic potential. Take What fools these mortals be. Parece ser que nos vamos a mantener aquí un buen rato. Can't afford to let up. Ahorita te levantamos.
Ok. Parece ser que se la pasa transformándose a cada rato. Necesitamos matarlo cuando... I am fury. I am death. Once a living bear is now a dead elf. You fear the worst. Could this be the archdruid of the Emerald Grove? That dead elf. Halsin, I assume. He won't be helping anyone now. If there's any hope of finding a cure, it's not here. Not any longer. Well then, step next inside, starting from upon words. Excellent. And next, Purple. the purple seam indeed. You then have remember to play, listen, and pay attention. And best of luck. Healing. Estoy casi It's been a completamente long seguro. day. Better stop to rest soon. Vaya, si no está en mi equipo no lo puedo revivir. Qué casualidad. Pues mira qué se le va a hacer. ¿La sangre de alguien nos está haciendo daño? That should more than suffice. Eso parece. Parece ser que no tengo ningún save cercano. Lo más cercano es esto, después del campamento, pero pasaron muchas cosas, así que como me da flojera. Lástima, Halsin se tendrá que quedar en el suelo. My word, you did it! Oh, it's good to be alive. My hands are still cold, so that handshake will have to wait, but in the meantime... Thank you. Oh. It's a relief to be back on beautiful Faerun. The dreariness of the fugue plane oppresses one's soul so very quickly. That said, I assume you have some questions for me. Only fair to warn you I've precious few answers to spare. I apologize if that sounds thankless. It's just that some secrets simply cannot be revealed. Estuviste muerto como 20 segundos. Well, that's very kind of you. If the roles were reversed, I don't know if I'd have your patience. You brought me back to life, and for that I am in your debt. But we're surrounded by danger. It could happen again. If it does, bring me back again. You must. For the sake of many. Okay. Parece que la sangre ya no es tóxica. Me quedó eso. Bueno. Bota roja. Nada. Y parece que tengo sobrepeso. Oh. Este anillo no sirve para nada. Estas botas. Una vez por turno al correr obtienes ira durante dos turnos. Ira. La adrenalina fluye por tus venas. Tiene el bonificador de +1 daña a las armas cuerpo a cuerpo. No está mal. Y yo puedo correr como acción extra, pero prefiero +1 acrobacia. ¿O no? Vaya.
which way to the nearest library? ¿Es mejor? No, es el arma básica de Halsey, así que realmente no sirve de mucho. Toda la armadura básica que no me sirve mucho y solo me ocupa espacio. No. ¿Qué tenía en la cabeza? Esta diadema. ¿Qué más tengo para tirar? Esto. Bueno, de hecho vamos a mandárselos a la S. ¿Y esto qué? Ups. You can't summon a dead ogre, it turns out. Menos mal, porque si venían iba a ser para nada. Entonces vamos a tirar esto también. ¡Shoo! Y el escudo este que traigo aquí debería ser para la S. No. Que ya para Shadowheart. Y creo que por fin ya me deshice todo lo que me tenía que deshacer. Vamos a ver si ese escudo te resulta mejor o no. Pues te da algo extra. Algo es algo. Ya no lo necesitamos. I've got a long road ahead. Sí podemos dormir aquí. Qué raro. Adentro del campo. ¿Cómo se llama ese lugar? Oh, mira, aquí está este tipo. Yes, my friend? I was just settling in and reviewing my latest findings. Mind flayers, cultists, and, of course, your esteemed company. Finding is my job, my friend. If there's anything in the world worth knowing, I assure you, I do. Why, I'm practically an expert. They've tentacles, you know? Quite shocking. The druid Halson had some kind of mind flare specimen in a jar in his quarters. A replica, no doubt, but truly fascinating to see up close. Here, on the Sword Coast. Impossible. That can't be. You're mad. But tell me, have you noticed any residual psionic malaise since the alleged encounter? Curious. Illithids, their technical name, form a hive mind. One shouldn't be able to hear their dark whispers unless... That's quite impossible. You'd have undergone ceramorphosis by now. I can't attest to the specifics, but I do know that not long after insertion, the host, that's you, turns into a mind flayer. As there's not a tentacle on your head, I can only assume you haven't been infected. Tenemos la magia del artefacto. You? Infected by a mind flayer? Ridiculous. Isn't it? Sí, definitivamente. Still, there'd be no harm in me taking a teensy look, would there? I know all the signs. Creo que en este punto
If tengo I suficiente just información como para peer saber in que no your te confiere en eye, bolo. I could quickly... Oh, my dear sweet gods! I mean, yes. I suppose I can. I'll need to research the particulars, however. Give me a bit of time, and I'll have this little issue sorted. Ok. No sé de dónde salió eso, pero me lo quedo. Clase cuando inspiras a un aliado usando inspiración bárdica, recuperas 4 puntos de golpe temporal. Es una armadura para bardo. Al parecer nadie quiere hablar, así que... hora de irse. Oh, bye. Hellsfire. She's coming. Will, you've been naughty. And you know what happens when you're naughty. Gods damn it. Anyone but her. You flatterer. Why, if I had a warm heart, I'm sure it would be skipping. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. My pet's been unruly, and his leash needs a yank. We had a deal, Will. But Karlak's still breathing. I've taken more pleasant shits than you, Mizora. And at least those can be buried after. That's no kind of talk for a lady. By the way, Karlak, Zariel sends her regards. You told me! Devils only! She's a tiefling, not a monster! How precious. The little pupster's found his bark. Clause G, Section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Karlak meets the criteria by virtue of having no heart. The point? Oh, yes. Thanks for the reminder. Will burns in the fires of Avernus. The lightning storms of Dis strike his flesh. His soul passes through each layer of the hells, gaining their essence and their torment. Lo convirtió en uno de ellos. Solo le puso cuernos, pero no es mucha diferencia. That's better. What the hells have you done? A promise broken, a price paid. You know the terms. Get used to the new form, pet. There's no going back. Some magic even I can't undo. Now, let's see how the frontiers fare without their precious blade. Karlak, keep an eye on him, would you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, Yo solo veía don't pasando. forget, our pact still stands. Ta-ta. Vaya cosas, ¿quién lo diría? Looking at something? I'm looking too, but not seeing very much. Another quirk of my affliction. Preening in the looking glass. Petty vanity.
Of course I miss it. I've never even seen this face. Not since it grew fangs and my eyes turned red. Mis ojos también son rojos. Solo para que lo tomes en cuenta. I don't know. I can't remember. My face is just some dark shape in my past. Another thing I've lost. Memorias. What? I want to know what the world sees when it looks at me. What you see. Excuse me, I'm an eternally young vampire, not your doting grandmother. You can do better. What else? This is meant to be flattery, not poetry. Just tell me I'm beautiful and we can call it a day. Vaya. Observant. Mirrors aren't much use, but being reflected in someone else's eyes? Well, I could do worse. Tal vez. Oh, mira, aquí está Will. No lo veía porque está atrás de una estatua. Gods damn her, straight back to the hells. Just look at me. I did what was right, and Mazora made me pay for it. I'd be hunting devils and demons, she said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not Zariel's victims. Not innocent tieflings. Cosas de la vida, ¿qué te puedo decir? All these years. You'd think it's a lesson I'd have well learned. It's Mazora who grants me the power to conjure armor and cast eldritch blasts. Before I was infected, I could even call hell beasts and summon festering clouds, but I promise you, every thrust of my blade and every flame I sparked was for the good of the coast. No vengo a juzgar, solo vine a ver los cuernos. I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Mazora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Mazora, I have not regretted for a heartbeat. It was my proudest deed. It was worth the sacrifice. All I can give you on that is my solemn word. Supongo. Tiene sentido. May the darkness protect you. Yep. I think I know what you mean. There's an undeniable rapport, and yet we haven't made time for each other. Time alone. Easily remedied, if you like. I know a place. Not just yet. Let's choose our moment. Some quiet night, when the others are asleep and there's no distractions, I'll come for you. Esperemos que Bolo no esté aquí. El mejor rasca de todo el mundo. Supongo que está peleando contra sus ideas locas. I'll be honest, soldier. I'm reeling. Will hardly knows me, but he chose my life over his. Sigue vivo. Been a long time since someone stuck their neck out for me like that. You can say that again. When he was chasing me through Avernus, I thought he was just another sad merc. How wrong I was.
qué intenso también es Will. Ya que estás aquí, ¿puedo venderte cosas? Tengo muchas cosas encima. My friend! How do you fare? Veamos. Mucho espacio que no necesito. Tú. Algún día aprenderé a tocar la lira. Mientras tanto, creo que eso no lo debía de vender, pero ni modo. Ya sé qué puedo hacer para librar un poquito de espacio. Primero vamos a terminar de vender toda la basura. Este escudo. Esto y listo. No, es aquí. Hacer todos los extractos. Y en teoría esto debería de haberme dejado con menos bulto. Sí. Relativamente menos bulto. Bueno, ahora sí. A dormir. Que mañana hay que It matar más seems to be goblins. the perfect night to spend a little time together. Just you and I. Assuming you haven't changed your mind, of course. Claro que no. Obviamente no. You made it. Come here. Sit with me. So eager. I'm surprised it took you this long. Well, to begin, I think a toast is in order. Any suggestions? Bold. What does us entail? I suppose I'll find out. To us. Now tell me something about yourself. And no tadpoles, dragons, marauding goblins, or anything like that. Something about you. Todos me discriminan. You must have an extraordinary affinity for the darkness. I'm jealous. Solo porque Don't nací stop bajo tierra. now. Not just as things are getting interesting. ¿Cuánto tengo? 4. 10. No es mucho. Don't laugh, but I'm not quite sure I have anything to share. When you worship Shard, secrecy is everything. We'll sacrifice our own memories when ordered to. A lot of the little things, they're lost to me right now. Perhaps. But please, enough about me. Sharing's bad for my complexion. There's still plenty of wine, and the whole night is ahead of us. Me encantan las cascadas que hacen Pokémon. Ayudan a plantear el mood. Nearly light. The others will be awake soon. Another moment won't kill them, I suppose. Well, it might, but let's take that risk. En todo Thank caso, you tengo for más last pergaminos night. para revivir. It was just what I needed. She trails off. You read an invitation in her eyes. Invitation, ¿eh? La canción épica que está de fondo, acompañando.
Verdadera inspiración. That didn't hurt, did it? I should think so. Let's head back, if we must. Oh, bueno, a seguir matando goblins. Al parecer Bolo y encontró a alguien. All's well, I hope. No. I just wanted to see how you felt after the night we spent together. When we talked and kissed. I hope so too. Though I'm not sure what kind of courtship will be afforded, given all that we're facing. But if you want to see where this goes, I do as well. Bien. Very serious of you. But go ahead. Always good when I'm with you. Conversaciones que ocurren en tiempo real, mientras Bolo está en el fondo con su signo de exclamación en la cabeza, esperando a que te acerques a él. Interesante. ¿Qué tienes para mí entonces? My friend! How do you fare? Me acabo de poner ropa limpia, así que espero que esto no me vaya a manchar. My research turned up a rather brilliant technique that seems quite actionable. It's not too deep. Just behind the orbital socket. I could attempt an extraction. I've a needle in my tunic, after all. Estoy casi completamente seguro de que no está directamente atrás del ojo. No sé qué tan confiable sea esto. I assure you, I've dreamt of it 1,000 times over. Clásico Bolo. Pero bueno, ya que... Volo Vale. carefully holds one of your eyes open and begins to prod uncertainly with the needle. The needle finds the gap between eyeball and socket. Volo frowns and begins to push. No. Terrible. Pain shoots through Vaya. your body as the needle snags on your optic nerve. I think I have it. The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harp string. Oh, bother. There's some obstacle in the way. I shall need a more robust implement. Literalmente apuñaló mi ojo. Volo carefully withdraws the needle from your eye. Then, reaching into his bag, he produces an ice pick. Literalmente un picahielo. Maldita sea. Volo slowly brings Pero ya no the hay vuelta ice atrás. pick closer to your eye. Now, don't move. Cold metal presses against the skin beneath your brow. And then, tap, tap, stab. Do you feel Una that? segunda. Ha! I think we have the blighter on the run. Me apuñaló 2 veces el ojo. I agree. It's a feisty critter. Just a little further. Volo tears the pick from your brain with a violent jerk. Your eye plops down into the mud. Drat! He pauses, looks down at your eye, and recoils slightly as it sinks into the mud. Y no podré There percibir la appears to be an profundidad. amount of cosmetic damage.
Yes, quite. Well, there is some mild trauma. I can't help but feel partly responsible. Perhaps there is something more I can do. Take this. A far superior relic to that old jelly you were chained to. Try it on for size. And, it was very nice to have met you. I'm sure you'll sort out your little brain problem one way or another. Far away from here, if you've a heart. Terribly sorry, my friend. Ta. Y así, de la nada, desaparece. Veamos. Puedes ver a criaturas invisibles dentro de un radio de 9 metros. Si las criaturas no superan una tirada de salvación de destreza, pierden la invisibilidad. Ok, y es un estado permanente. Puedo ver a los invisibles para siempre. Siempre y cuando estén cerca de mí. Que 9 metros no es mucho que digamos. Pero bueno, antes de seguir masacrando cosas, vuelvo. Ok. Continuar. Aquí ya no queda absolutamente nada. Accidentalmente matamos a Halsey. Yo lo intenté. Sí, bueno, ya no hay. Esto es para salir. Do you think the dwarf is ready yet? Let's not do anything suspicious while it's watching. Orders were to stand by here. No boots. Oh, sí, ya me acordé de dónde estamos. You're all boring. What they do ain't exactly fighting. All they gotta do is light up a powder and burn. Dying's the only thing they're good at. Considerando el avance que hicimos ahorita, creo que debería grabarlo de una vez. Ya no hay salvación para Halsey.
Hola. Your scouting party has not returned, and half of the intruders escaped your guards. Sorry, mistress. We mucked up. Until their sanctuary is found, I will take something precious from you every hour that passes. A trinket, a tongue, a limb. I ain't no use without my limbs. The lad'll make the prisoner squeal soon enough. I swear. Silence now, creature, or I will silence you forever. As she turns to you, her thoughts mingle with yours. A cold hand caressing your brain. The chamber melts away to reveal a dark, endless nowhere. In it, you see a vision. The drow listens as a pale-eyed young woman whispers in her ear. One of those the voice spoke of. One of the chosen. The vision fades away. Vaya, vaya. Esta A tipa es una true criminal. soul. Do not think that means we are equals, Jalok. Are you here to join my hunt? ¿Quién es la presa? Worshippers of a false god. Their existence is an insult to the Absolute's claim on this region. There is a weapon the Absolute seeks. I'm sure those wretches have it hidden away there. We will find it amongst the dead and the ashes. Her excitement is palpable. She lingers on thoughts of victory, of unbelievers' blood spilled. Toda la gente en este mundo es súper fanática de sus dioses y religiones. Name. You feel Shadowheart's anxiety. The weapon the Absolute seeks, it's the artifact that she carries. Oops. The same one that protected you as you entered the goblin camp. Her mind focuses. The cultists cannot discover that the weapon they seek is within their grasp. The thief, whimpering in our dungeon, tried to flee to their sanctuary. We will continue to remove parts of him until he tells us exactly where it is. He's been resilient, but he'll talk. She is seeking the grove you visited. Already you feel her mind closing around yours. Oop. Creo que solo hay una opción. Speak, true soul. The hunt must begin soon. Se me da bien convencer a la gente. Visitaré al prisionero. No necesitamos el prisionero para nada. Conozco el sitio. Aquí termina mi cacería. Eres mi presa. Prefiero hacerla. Excellent. Be sure not to kill him before he talks. No prizes for guessing what this weapon they're after really is. The artifact. Get your eye off my arse! What are we waiting for? Spears are sharp. The lads are all riled up and ready. You have already failed me once. And now you dare to question me. I Es didn't mean nivel nothing 6. by it, Punch. your ladyship. Honest, I didn't. Life, much like your words, is meaningless. To save the former. Me falta todavía bastante para subir de nivel. Necesito hacer un poco de investigación para saber qué tanto puedo ir matando de goblins sin que me... Pasó. Pues parece que son solo los dos que están allá abajo, los tres que están del lado derecho, por donde entramos ahorita. Los que están aquí adentro. Oh, esta es la parte superior de donde estaban las arañas de ahorita. Esos tres. What? Sugan al Sukok, Otashokek Doors! I command you, corpse. Speak. Reveal truth to the Absolute! By Vlaakith's blade, a geich. Nothing. Must be reading it wrong.
The hobgoblin turns to you, and the parasite squirms in your skull. You taste the ale on his tongue and the bile in his soul. The visions cloud your inner eye for a brief moment once again. You see the hobgoblin bowing before the armored elf you'd glimpsed before. The elf speaks of the hunt for a great weapon and the rewards that will go to whoever finds it. The hobgoblin's eyes gleam hungrily. Another drow true soul. As if there weren't enough of you. He doesn't speak his next words, yet they still rattle your skull from within. You ever talk to a dead squid? Now's your chance. Todo se va a poner muy problemático aquí adentro. Your skull sizzles with Ragslin's displeasure. His mouth is still, yet you hear his demand. I speak for the Absolute, and I say, you stay. I've got plans for you, boy. And there's no soul yet who turned their back on the Absolute. Sí, bueno, no has visto mi cabello, claramente. You choke on black smoke as the hobgoblin bellows his incantation. I command you, corpse, speak and say sooth. Lucan ok al koldek shulkolkek. Parece que ahora se va a reír. The hideous corpse rises, tentacles writhing. The creature from the wreckage. Absolute says the dead squiddy had a weapon. I reckon the killer nabbed it and scooted off to that looter camp. We find who killed it, and we find who took that weapon. So settle in. Your heart seizes. Under questioning, the creature might recognize you as its killer. Creo que tendremos que hacer esto. Es un 10, creo que tenemos suficiente buena oportunidad. Muy apenas. Ragslin's mind reels, then calms. He will speak as you command. With Ragslin's voice, you ask. Vaya, somos muy controladores de mente. What did the killer want? Ragslin scowls, shocked by his own words, and a jolt shoots through your skull. The creature speaks in visions. A swarm of Githyanki dragon riders, silver blades held high, control panels melting, flesh pods spilled open. Gith on the hunt. They know something. He is suspicious, confused by the question that fell from his lips. You proceed carefully. Why were the Gith chasing that ship? You see dark tunnels lit by noxious pools of brine. The darkness spreads through the earth. The sky splits open and nautiloids pour out of a void that consumes the stars. What in the... Suspicion floods Ragslin's mind. Your brain howls as you force a final query into his throat. Who is... Who? You're no true soul. Sí, soy. Yeah, you're right. You're a real true soul. I felt it.
The corpse collapses, silent once more. No, no! I'm not done! Riddles, all of it, and nothing to show for the trouble but rotting squid meat. No answers, no killer, and no damned weapon. The damned Frau was right. Can't let her get all the glory. Like I said, I got plans for you. Report to the Drow. Minthar is the name. She's mounting an attack on that blasted grove. Tell her you'll join her. De allá vengo. Praise the Absolute. ¿Y esos quiénes son? That was intense. I wouldn't want to bump into that thing while it was still alive. Of course. The Absolute protects us now. También son parte de este grupo. Still. Son nivel 1. ¿Qué es esto? ¿Barriles explosivos? También. Not everyone subscribes to what is. Vaya. Yo solo estaba pasando por aquí. Sea como sea, hay muchos enemigos cercas por todos lados. Vamos a tener que empezar por algún cuarto donde haya menos gente. O goblins. Lo que sea. Trap. Be cautious. ¿Y tú quién eres? Praise his ever bleeding axe. Praise goblin his throne encarcelado. of flaming iron. Praise Magloviet. Trying to interrupt my prayers. Scared of a real god. You're as goomless as the rest of them. Yo solo vengo de paso. No sé de qué demonios hablan. Oh, that's rich. A free world? And how come I'm locked up like a bloody elf? I'll tell you why. 'Cause I'm loyal to Magloviet. 'Cause I ain't having my head turned by some upstart god. Yeah. And I can see by that mark on your hand that you're part of her mob. So bollocks to you, and bollocks to her and all. Yo solo intenté engañar a la señora esa. A mí no me culpes por lo que resultó después. Hands off my tongue, you bloody bird. I'm pledged to the Absolute. Arse and all. Parece que realmente no hay una forma de empezar a matarla sin que me vean los demás. Let's like libel, as in. Oh, no, ¿Qué es esto? No lo puedo usar. Ok. Esta es la entrada principal ya. Prácticamente ya le dimos toda la vuelta al mapa. Supongo que solo queda una opción. ¿Qué hay aquí? Nothing for you in there, mate. Ah, ok.
Sí, era por aquí. Olvidé cerrar la puerta. Creo que podemos saltar por ahí. Wow. Pues sí, efectivamente no hay nada. Oh, acá hay un cofre. Out of sight, out of mind. Can't keep me out. Oh, 18. Ah. Vaya cosas. Listo. Oro nada más. Softer than a whisper. Me van a hacer forzarla también. Have permission to be here. You're about to be ejected. Don't want to draw any attention. Bye. Don't mind if I do. Just out of view. Oh, my hands slip. Mientras está en movimiento no me podría hacerlo con una flecha. Supongo que va a ser la mejor opción. Can't risk being in open view. Es hora de comenzar con el caos. ¿Por qué quedó esa marca allí? Es el único que está en movimiento, así que... Keep your hands to yourself. You're being watched. Ok, creo que le importa más que vaya a robarle un cadáver que el hecho de que haya un cadáver. No. Ya se puede ir, señora. Parece ser que puedo matar a los que están de este lado. Uf, son 6. Creo que tendremos que dejarlos un poquito más adelante. ¿Alguien me está viendo desde aquí arriba? No tengo idea quién me está viendo en este ángulo, a no ser que sea el que está ahí, probablemente.
murderous actions have given this guard the perfect excuse to eviscerate you. Any last words? Son solo los 3 que tenemos en rango. No será mucho problema, creo. Another step forward. All right, time to skulk about. What should I do? Vaya, un relleno. ¿A dónde va? Se debería morir con esto. No, it ain't. Vaya, creo que quieren ir por el tambor. Sí, ¿o no? Pero estoy oculto. Me parece que no. Podemos usar paso brumoso. Ups, accidentalmente pasé de turno con Shadow. Sí se muere. ¿O no? Victory awaits. Vaya. Veamos. Ok. Realmente no creo que tengan muchas cosas que robarles, así que vamos a ignorarlos. Y a matar a estos dos. Is that blood? No, never mind. What am I to do? All right. Desde este ángulo no me ven, así que puedo hacer un tiro de ocultación. You attacked someone. Only the guards are allowed to do that, as this... También es con ventaja. Don't give up. Vaya. No gloom, all doom. Esto... nada de esto sirve. El oro nada más. Ok, vamos a tener que ir limpiando cuarto por cuarto. De este lado creo que ya quedaron todos también. No estoy muy seguro si los que están de aquel lado también los alcanzarán a ver los de acá, pero ¿qué se le va a hacer? That's a friendly looking shadow. You attacked someone. ¿En serio falló? Only the guards Con are todo y allowed to do ventaja. that, as...
Solo hacía falta que hicieras eso. No tengo acción extra que me deje salir de aquí. If everyone else minds their business, I'll be fine. Tú, muerte. ¿En serio? Ups, me alcanzaba a ver. ¿Quién lo diría? Ja, fallaste. Vamos a saltar con la acción extra porque si no se van a quedar todos atrapados ahí. Vaya. No puedo pasar. A rough tempest I will raise. Estoy muy cerca. I will ascend. Listo. Ya poco a poco se va reduciendo la cantidad de goblins. Nada más el otro que me alcanzó a ver por alguna razón. Vaya. Quite exhausted. A good night's sleep would do me wonders. No tengo forma de hacer un ataque de oportunidad desde aquí. A menos que... sea desde acá. If everyone else minds their business, I'll be fine. En teoría debería alcanzar algo de aquí. Sí. Let's get this over with. Flecha especial y oro. Vaya, no puedo romper la jaula. O sí. ¿Ves? No me dio una experiencia por eso. Qué triste. En fin. ¿Ese punto de qué es? Ah, ha de ser la rata. Sí. Ok. Parece que no hizo nada. No estar dentro de la visión de nadie. Indiscreet killing. Me alcanzó a ver Si estoy aquí arriba, en teoría no deberían de alcanzar a verme. ¿Se me esconde? Allow me to demonstrate. Indeed. Tiene 75. ¿O no? ¿No vi esas escaleras? Ok.
Por I acá. have to keep going. No vayas a morir todavía. Take two. No hice un descanso corto, así que la S la va a tener. No tiro el arma. Creo que ya estoy lo suficientemente cerca. Me pregunto desde dónde vendrán los refuerzos. Si es que vienen, porque literalmente maté a la mayoría de los que están alrededor. Fall by my hand. That's a friendly looking shadow. Uf, se salvó por nada. ¿Tienes pociones? No, pero podemos usar una de estas. Es un berserk. Pero se intenta moverse. ¡Ah! ¡Counter! Pasa. Shadow Heart. Puedes. Puedes intentar pegarle, supongo. Vamos a invocar el arma. Vaya. ¿A dónde vas? Sí me vio. Salvaje me tiró. I will not know failure. On the move. Ok, no quería hacer eso, pero accidentalmente le piqué a Mike. Le sigo picando accidentalmente a los botones. Wow. Ahora todo el mundo está viniendo hacia arriba. Ya no me voy a poder ocultar. En fin, ¿qué se le va a hacer? The witching hour. Cuidado, señora. Vaya, no se murió. Focus, strike true. Victory awaits. Le piqué desde ese triángulo. Está un poquito fuera de rango. Need to find a way forward. Let me recite that device. Sigo presionando el triángulo por accidente. ¿Le alcanzará a dar? Creo que no. Está muy lejos. No le hice daño. I will ascend.
está suficientemente cerca, sí. Hope your soul is in good hands. Another parasite. Collect it. It might be useful. Todo un circo esta pelea. Por lo menos ya limpiamos también esta zona. ¿Tú qué tienes? Nada. El sacrificio. Por lo menos tú tenías provisiones. Llave. ¿Qué es esto? Especie. Otro parásito. Mándase a la sala S. Igual que este. Dije igual que esto. Action, not reaction. Pues no da nada mejor de lo que tengo, así que la llave que me dio creo que sirve para abrir. Aquí. That hit the spot. Sí había cosas. Botas, guantes y collar. Enseño ese lunes. ¿Para qué sirve eso? Un aliado que tocas recuperará puntos de golpes, pero es posible que caiga en un estado de sueño. No me convences. ¿Tú? Cuando quien porta este objeto lleva a cabo una acción de correr, hubo otra acción similar durante el combate, obtiene inercia durante 3 turnos. Ok. Quien porta este objeto tiene ventaja a las tiradas de ataque cuerpo a cuerpo mientras esté rodeado de 2 o más enemigos. Le podrían venir bien a la S. Esos guantes. Deja ver qué tiene. No estoy usando arco largo, así que supongo que por el momento le sirven más estos. Y estas botas. Tal vez. All's well that ends. Not as bad as it could have. ¿Y esto por qué sigue aquí? ¿Acaba con los 3 líderes? Ok, supongo. Ya está muerto. Espera. Este cambio. I was hoping you'd come to chat. What do you need? Quería recoger el pergamino. Aquí ya no hay nada. Al parecer. Supongo que solo queda ir a matar a los 3 que están antes de donde está mi Tara. Y luego donde está ella. ¿Cuántos espacios de shisto le quedan a Gale? ¿No tenías algo para recuperar? Recuperas espacios de conjuro, sí. De nivel 2. Supongo que estaremos bien así. Can't give up now. Vamos a ver si se pueden stackear. No gasta espacio de conjuro.
¿What? Ya estoy obligado al combate directamente. Bueno, ¿qué se le va a hacer? Si me hago... ¿Podré? En teoría aquí no deberían de verme. Me escondo. Y en silencio. Creo que me están viendo por eso. ¿O no? Según esto sigo escondido. Bueno, como sea. Sí, bueno, no voy a gastar mis hechizos. Estos goblins regulares. My faith will protect me. Quería atacar cuerpo a cuerpo, pero bueno. Vaya, me quiere matar a pedradas. Vamos a probar lo de las jabalinas, ya que está aquí. Lanzarlo. Pues sí, era así. Solo que fallé. Just out of view. ¿Le puedo dar a este? No, tendría que bajar. Mejor a este. ¿Por qué se puede mover sin recibir ataque? What should I do? Wow. Vaya, viene por mí, el salvaje. Ja, doble vez. Esquivar. Se te cayó algo. ¿Qué? The eye's glassy black surface reflects your gaze. You sense no reaction from the unblinking eye. Bueno, adiós. Best be on my way. That's a friendly looking shadow. No me puedo esconder. Me están viendo directamente. Got to move. Oh no, me atraparon. May it please, Mistra. Correr. Taking position. Ah, ¿en serio le quedó una herida?
Ahorita vamos a bajar esa fancy influencia. that, Joneses. Time for some bloody work. Listo. Ya solo queda That should more than suffice. I don't need any attention right now. Oh no, se lo vio. No me está bien. Vamos a hacer salto como sin extra. Y vamos a pegar melee. No quería hacer eso. No tengo hechizos de nivel 2. Hechizar persona. Hechizar un humanoide para que no ataque. Consigues ventaja en las pruebas de carisma. Ok. Ordenas que huya. Ni una de esas habilidades es realmente útil en estas condiciones. Oh. Me equivoqué de Creator, destroyer. personaje. Softer than a whisper. El maldito ojo. Justo cuando me iba a ocultar, pasó frente a mí. Ups. Ups. Vamos a intentar desarmarlo. Nope, se murió. There's a parasite in that corpse, brimming with potent magic. Traía un laúd. Y no me dio mucha experiencia que digamos. Esta me queda a mí. Me la quedo. ¿Qué había aquí? Y ya podemos soltar esta bolsa. Soltar. Cuando lanzas un conjuro que requiere concentración, obtienes un punto de inercia. A lo mejor para Shadowheart. There is work to do. No, creo que me gustan más las que tengo yo. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Hablando de cosas peculiares. Creo que es todo. Necesitaría ir a vender cosas ahí. Elixir de resistencia a veneno. ¿Qué más queda hacer aquí adentro? Viaja a través del templo de Selune. Lo revisaremos después. Primero vamos a terminar con lo de los goblins.
solo cae. On my way. Time to strike. Ahora que lo pienso, ¿dónde está el tipo este? Oh, hey, ¿ya te vas? My penitent child, the goblins have blood on their minds. I am leaving. I suggest you do the same. Okay. He wanes. Time to rest. Please, get me out. The lock clicks and opens. Thank you. I better go before they catch us. I should be able to make it to the grove on my own. They need to know they're in danger. No creo que vaya a haber muchos goblins. Para realizar el ataque. Si fuera ustedes, yo me quitaría allí. Te dije. Ya tenemos descansos cortos. Tendrá que ser a pociones. Assume nothing. Looking ahead. What? Can't risk me in open view. Se murió. I don't fancy their chances. Oh, ok. Qué suerte. Time to strike. Sí bajo. Creí que se iba a quedar allá arriba. ¿Se alcanzó a llegar? Sí. Try me. Solo quedan estos tres y todos los de afuera. Bye. Ja. I am fury. I am death. My path be true. Vaya, falló. Give up. No, sobrevivió. Porque me quiso atacar el rango medio. ¿Quién sabe?
Porque... por un momento creí que le había dado para que saltara hacia abajo. Make way. Vale, está bien. Wow. Victory awaits. Basta. Let's finish this. ¿Qué tal si ahora sí le pegas? Ok. Ya venía siendo hora. What's on your mind? Your enterprising approach to my problem is most encouraging. But it is a delicate process to keep my condition stable. I do not yet need to consume an item, but keep it close by. It will not be too much longer. Vaya. Bueno. De todos modos, yo quería el cadáver. Me pregunto si puedo descansar aquí adentro. Sí, porque ya no tengo nada. En especial Gale. You carry a Githyanki relic. I will have an explanation. Or your head. Walk away. Y empezaron de nuevo. Now. I won't warn you again. Remove yourself if you are so easily offended. This is not your concern. Nonsense. You're just finally showing us what you really are. A reaver to the bone. Spare your indignity. Every word that spills from your mouth is worth less than the last. Vaya, qué intenso. Incorrect. Judicious bloodletting settles feuds and roots out the weak, the deceitful. Do you hear this, tribe? Our lives are at stake, and she wants us to turn on each other. No others. Just you and me. Lae'zel thinks I have something important to her people. She's deluded, Técnicamente sí. Lies. She carries an heirloom of my people. I must know why. Veamos. Sí. I doubt this one's wits will be any sharper by then. I do not wish to spill blood here. Come daylight, we will find a place to end this. Fine. You can accept you're wrong, or we'll be rid of you permanently. Either way, I win. Vaya lío. You had every chance to look the other way. But here we are. You chose this. Spare me the justifications, coward. If anyone asks, I'll say you were transforming. Don't expect to be mourned. ¿De dónde habrá sacado esa daga? Se parece a una de las mías. Uf, un 10. She's a liability. It's the artifact we need, not her. Let me up, and I'll show you. Surrender. A disgusting notion. You would better warm to that notion very rapidly, or your journey ends here. We needn't be enemies. There's plenty of those to go around already. What would you have? That we be friends? Let's not get ahead of ourselves. But imagine what we might achieve if we channeled some of that hostility back at our real foes, instead of each other. They wouldn't stand a chance. El tiempo. La economía. El gobierno. Ok, no hay nada que hacer en el campamento. Vámonos, que aún quedan goblins que matar. Aunque ya nada más son los de la salida.
There's something I want to talk to you about. Something important. I could have died in that pod, back on the Nautiloid. You could have died, spending precious moments trying to free me, but you did it anyway. I owe you my life. Sí. Twice over, in fact. You supported me against Lae'zel. I may not have survived that night without you. I'm trying to say that you've earned my trust in a way very few ever have. I want that to mean something. I want you to know more about me, at least from what I can remember. Okay, me convences. As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a dark justiciar. There is scarcely a greater way to fully dedicate yourself to Lady Shah, save perhaps if you become the head of her church. To become a dark justiciar is to become the Night Singer's sword arm, her implement with which she will cast down the unbelievers and win the final battle to restore her perfect, endless darkness. It's all I ever wanted. I prayed it was my calling. But Mother forbid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. Not my mother, I should add. The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Sometimes I wonder if she would ever deem me ready. I owe her everything, and I only wish to serve, yet she can prove inscrutable. Mucha intensidad en estas religiones tan drásticas. We aren't dear friends now, if that's what you're asking. But I trust we can all sleep a little more soundly in camp now. Me parece bien. Relax. We'll kiss and make up on our own time. Someone prodding at a newly opened wound doesn't help matters. ¿Segura? Y todo lo que había dicho sobre el dolor. Pero bueno. Veamos. Ah, ese es el otro lado. Saldré dispuesto a combatir. Ya sonaron los dados de iniciativa. These boots have seen everything. I don't want to draw any attention. Realmente no me estaba viendo. Swift and lethal. Tenemos que matar a este antes de... nos pueda... ¿En serio? Falta ser. Sigo dando al triángulo por accidente. Son muchos enemigos. Esperemos que con una nube de dagas podamos hacer buen trabajo. Como por... aquí estará bien. Retrocedo un poco. Está concentrado en el maleficio. No me puedo ocultar. Supongo que solo quería ir a atacarlo. Victory awaits. This is your end. Voy a poner la posición. I'm ready. Creo que la... el arma nos vendrá bien.
Salvaje. Están volteando a hablar. Onward. Veamos. Vamos a empezar a hacer los de nivel 1. Tenemos que ir detrás de esa para quitarle la concentración del maleficio que le está haciendo a esta, la S. Paso brumoso. Y a ver si de un golpe la puedo desestabilizar. Se salvó la concentración. Doble golpe. Si le alcanzo, ¿verdad? Sí. No, deja eso. Vamos a curarnos porque si no nos va a matar el otro. A ver si eso ayuda un poco. Pues no, no ayuda mucho. Justo un crítico. I am fury. I am death. You have my attention. Bastante. Let's get going. Qué flojera lootear todos los... es que tenía buenas cosas. Wow. Es el tipo de la tienda, con razón. Veamos. Armadura media. Obtienes bonificador de +1 a las tiradas de salvación y pruebas de destreza. Obtienes una bonificación +1 a las tiradas de iniciativa. Es mejor que la que tengo, definitivamente. Vamos a... todas estas cosas a alguien más para que las cargue. Esto también, y esto, y esto, y esto. Guárdalas. Tengo un montón de oro. Tenía uno de oro. Nada. Es cierto, vamos a darle todos los... las flechas a Shadowheart.
solo lo tengo una vez por What? No soy competente con armaduras medias. Tal vez debería de... Vaya. De subirme esa habilidad de competencia con armaduras medias. ¿Por qué me bajaste del puente? Ok, como sea. What? ¿Qué demonios? Tengo sobrecarga de equipamiento. Oh, no, me atraparon. Se quedó pensando un rato. Oh, sobrevivió. Time to strike. It has it. Wow. Solo porque no me puedo mover. On my way. Vaya. ¿Hasta dónde va? Solo por eso a dar con el arcano de nivel 2. Si pudiera subir. No sé por qué tuve que hacer tanto lío para atacar a una. I will ascend. Vale. What? Ok. Supongo que es cazador. I speak, they burn. Have we buried the hatchet, Lae'zel? No. Why would I bury a weapon? Is it broken? It's a metaphor. I do not know your metaphor. But if you need help digging, I will find a shovel. Por lo menos. Con razón, el punto de transportación estaba de este lado.
¿Podré saltar allá arriba? No. Entonces supongo que no podré subir de ninguna manera si no puedo saltar hasta allá arriba. Eso no es lo que quería hacer. Bueno. ¿Qué puedo hacer? Salto brumoso. Just out of view. Can't risk being in open view. If everyone else minds their business, I'll be fine. Exacto. Vamos a llevarnos para la Softer than a whisper. y nada más falta que el de subir de nivel. I don't need any attention right now. Eso pasa por dormir en el trabajo. Y supongo que ya es todo. No sé por qué no puedo utilizarlo de nuevo, pero bueno. All right, time to skulk about. Cuidado. Ya volví. Y ya podemos subir a nivel 5. Esquiva asombrosa. Usa tus veloces reflejos para protegerte. Al recibir el impacto de un ataque, solo sufres la mitad del daño normal. Ok, eso es mi nivel 5. Conjuro. Creas una nube de oscuridad mágica cuya zona es muy oscura y ciega a las criaturas en su interior. Las criaturas no pueden llevar a cabo ataques a distancia hacia ni desde la nube. Ok, supongo que está bien. I'm ready. Whatever it takes. Parece que tenemos bastantes cosas por ver aquí. Probablemente orden imperiosa no lo voy a usar. Casi nunca la uso. Hechizos de nivel 3. Curación en masa. Levantar maldición. Glifo custodio. Espíritus guardianes. Creo que esta es la más lógica. Revivir. Siempre podemos revivir a alguien. Después del combate. Direct me. Mago nivel 5, espacio de conjuro de nivel 3 y 2 espacios. Ah, no, un espacio y 2 conjuros nuevos. ¿Qué podemos aprender que valga la pena? Uf, bola de fuego. Y algo de electricidad no vendría mal.
creo que ya podemos deshacernos de esto para meter esto y de esto para meter electricidad. Indolence breeds madness. Ataque adicional y más vida. Paso brumoso. Ok, de acción extra, me parece. Más movilidad. Pues bueno, parece que ya acabamos con casi todo lo que tiene que ver con el campamento. The Goblins. Vamos a hablar con Selena que tiene para decirnos después de los acontecimientos que claramente no tuvieron nada que ver conmigo. Solo ocurrieron. I've been watching you fight, Shadowheart. Your skills are improving. My skills were just fine to begin with. You can save the compliments. I don't pay compliments. I make observations. Mucha pasiva agresiva. El retrato de la S le está bugueado. Vaya, ya empezamos. My condition likes being ignored as little as I do. I must consume another artifact. And soon. Este collar estaba feo. Thank you. Good. Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. I might just be about to remedy that. You have to know who I was. You have to know who I really am. What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy, who from an early age could not only control the weave, but compose it, much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself, the Lady of Mysteries, the goddess Mystra. She revealed herself to me and she became my teacher. In time, she became my muse, and later even my lover. Oh, yes. We enjoyed each other's company. Body, mind, and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mystra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross, yet every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. She only smiled and told me to be contented. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Very well. Here goes. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower. A flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. And he almost managed, but not quite. And his entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms.
until the day Mistra returned. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Or so I thought. Until, in the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Entonces Gale se quiere convertir en un dios, básicamente. The answer was to try. And the outcome was to fail. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mistra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Here. Place your hand over my heart. Let me show you. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you in. Into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. Bound, it suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry. Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Vaya. Qué drástico. This Netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, it remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however. ¿Como una bomba? ¿Gale tiene una bomba? Rather worse, actually. I will erupt. I don't know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry, it'd level a city the size of Waterdeep. You thrice-damned rotten bastard! You've been the greatest threat to our lives all this time! I swear to you I wasn't. But I've no choice but to admit I am now. Perhaps it would be best if I leave and put as much distance between us as I can before the orb erupts. We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this, it must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. Tengo mucha basura para alimentarte, no hay problema. You'd even consider letting him stay. We must be rid of this menace. I'm in two minds. And frankly, don't care a great deal. Either decision is fine by me. Once I'd step out of the protective aura of the artifact, it wouldn't be long before the Absolute overtakes me. I'd never let that happen, so I'd aim for a swift end. I would consume some midnight tears and venture as deep into the Underdark as I possibly could, till they cloud my eyes forever. With a bit of luck, I'd manage to make it to a mind flare colony so that when the orb erupts, one loud, last song of vengeance would reverberate through the dark. Wouldn't be a heroic end, but coarsely poetic enough in its justice. Qué bueno que lo tengas planeado. That is a great relief. Oh, a great relief indeed. You truly are a soul that steals my own. From all my new rallied heart,
I thank you. I thank you all. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Now, even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. No sé si escuchaste todo eso, Baldur, pero tal vez deberías de alejarte. A scout just reported. The goblins' leadership has been decimated. We might escape this place yet. ¿Quién habrá sido? I took a collection from all of us. It isn't much, but you've earned it. It's not enough, but it's all we have. No armies at our heels. Amazing. We can finally leave. But perhaps we need not speak of farewells. We'll join your camp tonight to celebrate if you'll have us. Si nos vemos allá, tengo cosas que hacer con... We're ready to head to your camp. Are you? Ciertos druidas. ¿Qué hay aquí? What? ¿Por qué me lo equipas? Grab your bags. We're moving. ¿Qué demonios? Este equipamiento se mueve muy raro. Al curar a otras criaturas. Uf. A Shadowheart le vendría Can't bien. afford to stay idle. If we get separated or need to break camp fast, remember, find the river and follow it downstream. Ok. Claramente es la mejor vestimenta que puedo encontrar. ¿Cómo se le hacía para que no se pudieran ver? We did it. It's time, everyone. Let's go. Ah, ya. Listo. Never a dull moment. Ah, todavía tengo sobrecarga. Te pregunto si el tipo todavía está aquí para vender cosas. Nope. Listo, ya no. We're ready to head to your camp. Are you? Te acabo de decir que no. Espera. I know it. But there's two more boxes. So it's true. You scattered the goblins. Peace can Yo diría que finally los maté, return to pero this bueno, corner of the sí. Sword Coast. Thank you. As am I. And I'm sure those poor refugees would quite agree. Of course. Ah, veamos qué podemos vender. Nos sirven. Lo vamos a dejar en el campamento por el momento. ¿Qué podemos vender? Tengo un montón de cosas, pero nada realmente las puedo vender. Estas botas. Sí. Esto también. Esto también.
Vamos a guardar esto por ahora. Estoy lleno. May you keep balance. Baldur debería estar por aquí abajo. No, ¿cómo se llama el otro? El otro tipo que no me acuerdo cómo se llama. Bueno, sí, ahí está. You saved us. I wasn't sure we'd make it through. Creo que tenemos que traer a Carla. Speak. Espérame en el campamento. Shook. You believe you can survive without me. As you say, do... Vamos al campamento. Sirve que dejamos un montón de basura en el cofre y llevamos a Carla para ver lo de los... Espera, ¿quién tiene el metal? Creo que tengo que agarrar de nuevo a la Essel porque ella trae los metales. Speak. It is done. Listo. Speak. Shook. You, as you say. No sé por qué traigo un hueso. Listo. Ok, parece que ya está un poquito en orden todo. Tengo un montón de peso encima aún, pero... creo que podemos guardar todas esas cosas en el cofre también. Esto también no me sirve para nada. Very glad Shadowheart and Lae'zel settled things without letting any blood. I would have enjoyed the spectacle, but not losing either one of those lunatics. Cosas de la vida. Let's go, go, go. Druids. Who uses wooden tools? So, hey, we've got this soul coin, right? Thing is, I think I can use it. My engine can, anyway.
Zariel used to top me up every now and again when she wanted me to go after an especially wicked target. ¿Con monedas? Sort of. Next time we find ourselves toe-to-toe with something we want to squash, drop a coin in. See what happens. Fuck yes! Now I just need something to sink my teeth into. Por lo menos ahora ya sabemos para qué son las monedas. Thought I sensed an infernal around here. But you aren't from Elturel. What's your story? I spent a good bit of time in the Hells. Enlisted against my will by the Archdevil Zariel. Same as you, I suppose, if you're from Elturel. The devils were delighted when your city was swallowed up. I thought they had you for keeps. Glad you got out. I got lucky. It looks like you did too. And you brought some infernal machinery with you. A little gift from Zariel. Keeps me burning hot. Very hot by the smell of it. Might be burning out a piston ring or leaking oil. Mind if I take a listen? Be my guest. But don't get too close or your eyes will melt shut. Phew! You really are burning up. Whoever put that engine together tried to house metallurgized Demano valves inside a Ragnak's alloy casement. Very risky. I might be able to help, but I'd need infernal iron. And a prayer that my hammer will survive the work. That thing isn't meant to operate outside of Ernest. I'm not sure how much longer it'll keep running the way it's going. Will you be able to turn down the temperature a little? Worried I'm gonna go in for a handshake and singe someone's arm off one of these days. I'd worry about surviving the night first. But help one, help both. If we can cool you off, it'll stabilize your engine and allow you to touch whomever you please. Hey, soldier. I think we picked up some of that infernal iron already. What say you? ¿Nosotros? Should I give Lo it to traía him? ya desde antes. Please let this work. The weight of it. And that blaze of chaos. Can't imagine this where my heart should be. Must be quite the experience. Give me just a moment. And I think... There. You'll have to install it, I'm afraid. I don't think there are thick enough gloves in all the realms to protect from that kind of heat. That feels... good. I'm still burning hot as hell's hole, but I feel less... changeable. Cheers, mate. Pleasure. And as for the heat, I haven't got any solutions now, but I'm not giving up. Could be if the combustion chamber had its own insulation, or if we had some kind of enchanted coolant. Find me again in Baldur's Gate. If I'm worth my salt, I'll have figured something out by then. Take care, Karlak. And hopefully the next time I see you, I'll have something promising to report. Pocket any infernal iron you find along the way, Okay. Who do I pray to for a real forge? Moradin? He probably wouldn't listen to me. ¿Por qué se mueven juntos? Damon's upgrade didn't cool me down, but it did juice me up. I don't think I've ever felt more powerful. Bring it on.
Soldier. Sounds boring. Yes. The year I was a kid, through the... She put this 10 years of that. The stories I could tell. Copper for your thoughts? Really? Really, really? Oh, fine. Como que los personajes se clipearon allí y no me dejaban mover. Por alguna razón. Speak. Hora de matar. It is done. Por acá arriba. El retrato de la Ethel sigue bugueado a pesar de que la saqué y la metí del grupo. Ya ha pasado rato, así que para estar seguros. Finally, we'll be rid of the Outlander's infernal stench. The last prayer will be spoken, and the rite will conclude. When the coming army swarms, the brambles will keep us safe. I suppose you want thanks. Los maté. I'm sure the tieflings have plenty. Halsin, gone. He turned his back on the circle to stumble after the past. How fitting that it's consumed him. Digamos que fue un accidente. A brood mother looks forward, never back. I am first druid now, and I will keep my children safe. Respecto a eso... Let's see what you're hiding. No lo creo. You sort of fight. And now... Vaya cosas. Oh, ¿quién salió volando? Creo que primero tenemos que asegurarnos de que... no tengo espacios de shift. Bye. Corre, Gel. Está rodeado. I will ascend. You bow or you break. Bye. ¿Dónde están más enemigos? Por acá. Ok. Bye, están quemando todo. El oso está dormido. No me voy a quejar de eso. Corre. Ya han empezado
empezar con sus silencios. Wow. Es mucho daño. Veamos. Light on my feet. Vamos a ponerlo en seguridad. Aquí. Se supone que es una acción adicional y aún así no me deja de hacerlo. Peculiar. Vaya, no dejan en paz a la vez. ¿En serio? ¿El jabalí no deja que le pegue a los de atrás? No, bueno, ¿qué se le va a hacer? Ok, eso es todo. Oh, es cierto, tengo una acción extra por la nueva pasiva. Entonces con acción súbita básicamente tengo 3 ataques ahora. Vaya, salvo su arma. ¿La podrá salvar de nuevo? Ok. Creo que podemos paso brumosear hasta acá para... que no puedan huir. Wow, no le importó pasar por el veneno. Tengo que salirme de aquí. Necesitamos conseguirle un mejor arco a Shadowheart. No sé qué estaba intentando hacer. Swift as my feet can carry me. Esquivar. Asombrosa. Esquiva asombrosa. Usa tus veloces reflejos para protegerte. Qué raro. Creí que era una pasiva. Por completo. Es un hechizo de nivel 3 y ya no tengo espacio. Bueno. Se murió. Victory awaits. What? Ok. Bueno, uno de los osos está despierto.
Por acá solo queda aquel tipo. No se supone que es contra. Rezas para expulsar a los muertos vivientes que pueden ver. Oh, ok. Mantuvo la concentración. Vaya, otra vez. Eso tal vez sea un problema. Vamos a correr como una acción extra. Time to strike. Ven aquí, oso. This is your end. Buen crítico, supongo. If everyone else minds their business, I'll be fine. Time to strike. Creo que ya solo queda el otro oso que está dormido. Breathe deep and move. Of course. Victory awaits. Taking position. No sé por qué todos están en sigilo. These boots have seen everything. Swift and lethal. Time to press ahead. No quería moverme por allá. Pero ya. Calls for careful footwork. I am fury. I am death. El tipo que quedó noqueado nos está deteniendo. ¿Solo un personaje huyó del combate? Blood comes easy these days. A rough tempest I will raise. My faith will protect me. Light on my feet. Can't afford to let up. Have to keep going. Porque todavía no se acaba el combate. Estoy atrapado en un bucle sin fin. One day I'll catch a break. Ah, tenía que matar al pájaro también.
I wasn't sure about you at first. Thought you might be trouble. I was very wrong. Sí, tienes razón. Debiste haber pensado mejor las cosas. ¿Qué demonios es? If I don't get my beauty sleep soon, I may just get a tad malcontent. Señor cerdito. Lástima que me... Llave de caga, me imagino que es para su cofre. Bueno, esto servirá como una lección para el futuro. No dormir cuando hay una pelea. Mientras la Essel sigue en el campamento, parece ser que no volverá. No sé qué siguen haciendo aquí, pero deberían de irse. Mira nada más quién está allí, no haciendo nada. Las marcas que recorren la página no aparecen rayas escritas, sino más bien cortes. Caga. Muelles del pantano, árbol, ven, sin compañía. ¿Olodan? Ah. El lomo del libro es endeble debido al uso. La esquina de una página está doblada hacia adentro. El equilibrio es un mito por donde pasa cualquier clan. La naturaleza se resiste. La unidad es una ficción. Los hombres de carne y hueso solo buscan domarlo, las bestias y arrasar la flora. Somos el trueno y somos la lluvia. Destruimos la humanidad y hacemos crecer nueva vida en su lugar. Ok. Primero hay que salir de aquí para ver el mapa. No tengo descansos cortos. Ya. Lo de los gitianquis, lo de los supervivientes. No hay nada sobre... está muerto. Lástima. Sí, bueno, cosas que pasan en esta vida. Canción nocturna. Ok. Eso también está en... a medias. Por alguna razón me marcó un lugar de encuentro por lo de la carta, pero ¿quién soy yo para decir que eso no es?
You know, I never pictured myself as a hero. Never thought I'd be the one they'd toast for saving so many lives. And now that I'm here... I hate it. This is awful. Cosas que pasan de la vida. Enjoy myself? There's a worm in my brain. I'm surrounded by idiots, and all I've got to drink is wine that tastes like vinegar. Eso pasa cuando lo dejan mucho tiempo abierto. I'm just looking for a little more excitement, a little more fun. Not at all. I was hoping for companionship, and, well, maybe a little death, figuratively speaking. Not with you, just to be clear. I mean, can you imagine? Ugh, no. Anyway, don't let me keep you. I'm sure you have someone else to sniff around. Espero que no esté hablando del perro. This might be the wine talking, but I'm feeling inspired. Thinking of writing my next song about you. Nunca te But I need an angle. Any ideas? Veamos. El valor, tal vez, un tema clásico para canciones. ¿Acaso viste este cuerpazo? Sería un crimen que no hubiera canciones sobre él. Sinceramente preferiría que no lo hicieras. Si escucho mi nombre en una canción, te juro que te mato. Canta sobre los elfos de la superficie y sobre los crueles y patéticos que son. One raunchy ballad coming up. Porque está parada allí en lugar de su lugar usual. You have no idea how good it feels to see these people smiling. The singing we could probably do without, but even so, thank you. Yep. Make it spicy. ¿Es el niño ladrón? You no, creo came que es through otro for niño. us. That's a change from most adults I know. I'm not. I'm glad they can celebrate before we've even got to the gate. Just like I'll be glad to be rid of them once we're there. Cosas del niño. Hope you're enjoying the night, hero. I certainly am. Cheers to many more like this. No conozco a ninguna de estas personas. Literalmente nunca las he visto en el campamento. Bueno, en su campamento, no en el mío. I need to dance! No. No, I need to lie down. O sentarte, también funciona por lo que veo. Sherry! That's infernal for cheers. Or possibly turnip. Posiblemente. No sé quién seas tú tampoco. Ni tú. Tú sí. ¿Qué haces ahí, Scratch? ¿Te vas a caer? Bueno, al parecer puedes volar, así que creo que da igual. Everyone seems to be in high spirits. Strange. You know who I never thought I'd find myself caring for? Refugiados. Exactly right. Never gave them much thought. Certainly not that bunch in the grove. Yet we came through for them. We saved their lives. Y luego matamos a los druidas. It's not talking enough for my liking. We should have had wine more often. More warming than the fire. Supongo. Y tengo una mejor idea. ¿Qué tal si todos se van y me dejan dormir? Buzz of celebration quiets to a soothing hum
as you approach your bunk. You've picked up a few pleasant memories on your journey amongst your struggles. Intentar expulsar tu mente los pensamientos tortuosos sobre el corazón y buscar el sueño. You sleep alone, uplifted by memories of your recent triumphs. Ok, supongo. No te bugues, perro. Dog pants through a ball held firmly in his mouth. He relinquishes the ball. It is well chewed and slick with drool. Mi capa sigue bugueada. Se queda flotando. Aquí está. ¿Dónde quedó? Oh, ahí está. ¡Ahí va! So, that's what people mean when they talk about butterflies in their stomach. Did you want something? Creo que eso es todo el vino que tomaste anoche. I'm not sure what else I can say, at least until I can remember more. She taught me, trained me, punished me. Often, I think I feel her influence when the wound pains me. Not even memories, just glimpses, impressions. Perhaps the wound is her doing, something Lady Shah bid her to do. I don't know. Very serious of you. But go ahead. Even if I could remember, I'm not sure I'd tell you. I don't want your ego to get overinflated. Vaya cosas. I was hoping you'd come to chat. What do you need? Parece que no nos vamos a poder quitar eso del... retrato de la S. Eso sigue tirado ahí. Vaya, en fin. Creo que esto será lo máximo que... avanzaremos por ahora. Aunque hay muchas cosas que hacer en el primer mapa, así que habrá que terminarlas antes de abandonar este lugar. Considerando que apenas van 15 horas, creo que está bien de tiempo. Pero solo el destino nos dirá después.